Prezidente Repúblika sei bá vizita Papa Leão XIV iha Roma, hodi husu disponibilidade atu vizita Timor-Leste. Hafoin atribui prémiu ba manán-na'in kompetisaun vídeo kona-ba vizita Papa Francisco tersa ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete sei hala'o vizita ba Roma, Itália, fulan Novembru tinan ne'e, hodi hala'o enkontru ofisiál ho líder másimu Igreja Katólika Romana no Xefe Estadu Vatikanu, Papa Leão XIV. Horta hatete wainhira enkontru ho Santu Padre Leão XIV, sei konvida atu vizita Timor-Leste, hanesan hatudu husi Papa Francisco iha tinan kotuk. Iha tempu barak ha'u sei bá Roma, konfirma tiha ona ho Sua Santidade Papa Leão, atu enkontru ofisiál ho Amu Papa. I depois mak ita haree took, bainhira mak Amu Papa foun bele vizita. Ha'u sei halo apelu ba Amu Papa, favór mai vizita ami, labele kleur, mas Amu Papa nia programa, prioridades ne'e ha'u la hatene. De serteza nia hakarak bá ba fatin sira be konflitu boot, hanesan Ukránia, Rúsia, Gaza, ne'ebé-ne'ebé, situasaun aat loos, Sudaun, Sudaun do Sul, Kongo. Baibain ne'e Amu Papa bá uluk maka rai sira be situasaun difisil, difisil tebetebes. Bainhira mak Prezidente atu enkontru Papa Leão atu konvida? Iha fulan Novembru, iha ona data, maibé ha'u labele hatete. Ne'e sei informasaun mai husi nunsiatura. Antes ne'e mós Prezidente simu konvite atu hasoru Papa Leão XIV, maibé okupadu ho servisu, nune'e delega fali Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay. Papa Leão XIV ne'ebé ho naran moris Robert Francis Prevost, eleitu nu'udar Papa hodi troka Papa Francisco iha loron 8 fulan Maiu tinan 2025. Papa Leão moris iha Chicago, Estadus Unidus da Amérika, iha loron 14 fulan Setembru, iha tinan 1955, no sai hanesan Papa dahuluk husi Estadus Unidus da Amérika. Ekipa kobertura, GMN.